Perkenalkan, nama saya Ikas, Bu, dari Universitas Negeri Padang, jurusan dari Prodi Pendidikan Sosiologi, Fakultas Ilmu Sosial. Saya ingin mewawancarai Ibu tentang obat batuk yang digunakan orang yang dulu-dulu. Itu yang pertama ini itu apa saja obat tradisional untuk obat batuk menurut nenek? Pertama sini, kedua kunyit, Ini yang ketiga asam sama kecap. dan apa saja bahan-bahan yang membuat resep obat batuk ini? Pertama asam sama kecap, Ya. kasih air sedikit. Ini. Yang kedua kunyit diparut, kasih asam sedikit. Yang ketiga sirih direbus. Ya. Itu Kalau yang mencegah batuk. tidak, cara pengobatannya kayak gimana tuh? Ya cuma pengobatannya cuma kita minum 3 kali sehari. Kali sehari. Nah, saya batuknya reda. Cuma itu ya yang saya tanyakan sama Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Perkenalkan, nama saya Ikhlas dari Universitas Negeri Padang. Saya berasal dari Fakultas Ilmu Sosial, jurusan Pendidikan Sosiologi. Saya ingin mewawancarai Bapak tentang obat batuk yang dipakai untuk zaman dulu. Yaitu yang pertama, apa saja obat tradisional untuk obat batuk menurut Bapak? Karena itu sebuah, kalau istilah Jepang itu asap tunjuk dan tunjuk. Asap tunjuk itu paling bagus kalau buat saya. Karena dari dulu, dari kecil aku kalau batuk, itu yang diambil boleh diremas, direbus boleh, atau dimakan aja boleh. Sampai sekarang terasa bahwa batuk tuh ambil terus batuk, dimakan aja sambil jalan-jalan. Berarti cara pengobatannya cuman dimakan, direbus kalau Pak. Iya. Resepnya ada apa-apa saja Pak, cuman itu saja, cuman buah tunjuk itu saja. Ya kalau direbus boleh dikasih garam. Ya, di garam. Ya. Kalau untuk kita makan ya itu aja. Nah, cuma itu yang saya untuk penelitian obat batuk yang untuk zaman dulu Pak. Iya, iya. Dan saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Dek. Saya Ikhlas dari Universitas Negeri Padang. Saya berasal dari Prodi Pendidikan Sosiologi, Fakultas Ilmu Sosial. Saya mau mewawancari Nenek dan tentang obat batuk tradisional yang dipakai zaman dulu. Yang pertama yaitu apa saja obat tradisional untuk obat batuk menurut Nenek? Tes. Terus apa saja resepnya? Cap Ya. sama direbus, direbus. Dan bagaimana cara pengobatannya? Minum Minum. 3 kali sehari atau 2 hari. Ya, cuma itu, Bu. Ya, baik. Cuma itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bu. Waalaikumsalam.